Muito bom dia tudo cabo-verdiano. Hoje N sa ta ben ku un live ki é PAICV ka tene konsiênsia de prezidensial interna dentro de PAICV. Djentes é muito importante isso. Tudo mundo ki sa ta entra live konpartilha pa txiga na tudo algen. Porque é ka jogo di Porto, Benfica, Sporting, Barcelona, Real Madrid ki sa ta disputadu. Es prezidensial di PAICV, sen el, legislativa é un kaos y futuru di Kabu Verdi é un kaos. Kenha ki ta ama Kabu Verdi, nu ka staba na es bran-bran li dentru di un partidu ki é un partidu ki dja ten 2 anu konsekutivu ta perde ileison na opozison, gosi li el na opozison ku povu ta kre Francisco pa muda Kabu Verdi, paicv ka sta inporta ku futuru di Kabu Verdi. Ora ki N ta falau paicv, N sa ta falau di un manera é ka tudu nau, purki vontadi di povu sta sima di tudu. É povu ki ta xinti falta di agu, é povu ki ta xinti falta di kumida na meza, é povu ki ta xinti nisisidadi di ten un ganha pon, é povu ki ta vive na mizéria, é povu ki ta entra na droga, álkuol, prostituison, é povu ki ta sufri, é famílias ki ta fika kada vez más pobri. É ki jovens ta entra pa un mundu di dilinkuensia. É piskador ku prubléma, é agrikultor ku prubléma, é pastor ku prubléma, é enprezárius, pekenus enprezárius, rabidantis, pexeras, kes algen ki ten ses pekenus i biznis ta fika ku prubléma. Nton, é un situason priokupanti. É priokupanti es disizon ki nu tene na mon ki algen di paicv sta algen sa ta brinka ku Kabu Verdi anho nho sa brinka ku prublema di povu di Kabu Verdi N ta fla nhos keli purke purke es prizidensia di paicv nhos odja paicv é un partidu ki sta kebradu é ka ten fundu E ka ten enpreza, e ka ten fábrika, e ka ten komu jera un dinheru pa konke ajuda povu. Povu sa ta skodje Francisco, povu ka sa skodje PAICV. Agora, komu Francisco sta na PAICV, Povu ta sta ku PAICV. Agora N kre papia ku nhos, muitu inpurtanti, nhos ba ta konpartilha, dja N faze un introduson, so pa nhos pode tinha un, un poku di informason di kuze ki N sa ta ben papia, ok? Djentis, N kre odja, N kre odja nhos tudu li, N kre odja nhos tudu li ta konpartilha es live li. N kre odja nhos tudu li ta konpartilha es live li pur kauza pur enkuantu stadu na disparati di briga di paicv ku mpd ken ki ta fika di mpd non di prizidenti ku ka prizidenti di ken ki é mas konpitenti ken ki ka mas konpitenti Kabu Verdi sa ta da pa tras purki é povu ki ta vota é povu ki ta skodje paicv ka tinha nisisidadi di staba nes ami N ta konsideral é un leviandadi sima Rosário fla kel é un leviandadi un partidu ki sai di 15 vitória di kanbra ta ben entra nun situason sen nisisidadi kantu na 2020 2000 na, na, na ileisons pasada ki surji 2020 ku kantu Janira abandona Ó para, entrega PAICV, kuzê ki fazedu? Imisárius di PAICV djunta txiga un konsensu. Kal di es algen ki é pa toma partidu? É tristi i lamentável. Povu di Kabu Verdi inda prisiza di txeu, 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 txeu konhisimentu di modi ki nu debe da kontributu pa nos téra. É tristi i lamentável. Djenti, nhos konpartilha. N ba ta konpartilha manenti N ben kumesa live. Ma kel é so introduson ki N sta nel, ok? É so introduson. Nhos txoma tudu algen, nhos txoma tudu algen, purki es situason e ta afeta kada un di nos. Di un manera ô di otu, nos ki sta na stranjeru e ta afeta-nu, nos família sta la. Kuantu más pobreza, más e ta afeta-nu. Kuantu más pobreza, más dinheru nu ta manda pa Kabu Verdi. Kuantu más pobreza, é más tristeza na nos. Pamodi nos imigranti, nos ki sta fora di país, nos prubléma é Kabu Verdi, nos prubléma é ka Merka. Desdi ki bu sta legal li na Merka, Merka é ka bu prubléma. Si bu sta ilegal, é prubléma pamodi bu ka krê ba Kabu Verdi. Bu ka krê ba Kabu Verdi pamodi bu ka krê ba Kabu Verdi. Bu ka krê ba Kabu Verdi pamodi Kabu Verdi ka ten nada di dau. Nton é más un otu prubléma. Nhos sa ta odja? Dja nhos konpartilha, nhos konpartilha. N ben fala ku nhos muitu inpurtanti. Nhos spera manda pa kada un di kes pájinas inpurtanti, purke N ka sa ben perde txeu ténpu, nau. I fazedu imisárius na PAICV ku PAICV na opozison, ku PAICV dispôs di un diróta. Nha jenti, na diróta, un PAICV ki ben di dos diróta konsekutivu, emisárius tudu djunta, pensadoris di PAICV, intelektuais, sientistas, tudu pa partidu ka frajiliza, pa partidu ka kel-li, ka kel-otu, ka kel-otu, ka kel-otu, ka kel-otu, kel tudu filmi ki nhos faze, muitu bon. Abo la, si kria fazeda ileison, ka tinha nun prubléma, pamodi PAICV sta na opozison, ka sin? Ka sin, jenti? Nhos responde-m. PICV staba na opozison. Abo PICV na opozison ka ten nun puder. PICV na opozison ka ten nun partidu dentru di Kabu Verdi na opozison ten puder. Es faze uma leviandadi, gera, pa odja si ta setadu o ka ta setadu. Txigadu un konkluzon, Francisco ka konkorda, Francisco abri mon, pamodi Francisco era novu i tanbe i asetadu Nuias komu i prizidenti di Kamara di Son Filipi komu visi-prizidenti, ki ti inda e sta, ki e staba na Janira, na Janira e visi-prizidenti, na na Rui Semedo e visi-prizidenti, i Rui Semedo djuntadu podu Rui Semedo. Ka tivi gera, ka tivi prublema, ka tivi nada. Agora, dispôs di ki dja ten dos anu di opozison konsekutivu, PICV ta ganha 15 kanbra, nhos odja un, nhos odja un situason. Povu sa tudu ta pidi Francisco pamodi kapital di Praia é kurason di Kabu Verdi, Kabu é kabesa di Kabu Verdi, ka so kurason. Praia é kabesa di Kabu Verdi. Tudu disizon ki ta tomadu di Kabu Verdi é na Praia ki ta tomadu. É ka ta tomadu na Mai, é ka ta tomadu na Son Filipe, é ka ta tomadu na Tarrafal, é ka ta tomadu na Santa Catarina, é ka ta tomadu na ninhun kau. Tudu disizon, Prizidenti da Repúblika, Primeiro-Ministru, menbrus di Guvernu, e diputadus, Asenbleia, e ki Palásiu di Guvernu, tudu koiza é na kapital. Tudu algen di tudu ilha ta ba djobe vida na kapital. Kapital ten más di 200 mil populason. I di tudu Kabu Verdi, kapital ki ten sentru di banku di Kabu Verdi. Tudu banku ta sta la na kapital. Kel tudu ikipa di muda Kabu Verdi, tudu é dentu. Ka ten ningen ki ta forma pa muda Kabu Verdi ta fika la na na Fogo, na Maio, na Brava, na Santo Anton, o na São Nicolau, o na Boa Vista. Tudu é dentu di kapital. Kapital ten un maior prublema ki é Krimi, kriminalidadi, 99 pur sentu di kriminalidadi na Kabu Verdi é na kapital ki ta kontese. É un kapital kabesa baxu, é un kapital ki dizenpregu ki ten, algen ki sta dizenpregadu dentu di kapital, nhos odja un situason, é más txeu. di ki populason di un karker ilha. So dizenpregadu ki ten dentru di kapital. Kapital, ma N ka sa fau ilha di Santiagu, N sa fau kapital. Kapital di Praia, kapital Praia, ten mas dizenpregadu ki populason na tudu konselhu ki ten. So dizenpregadu. N ka sa ta falau di populason nau, so dizenpregadu. Nton nhos ba ta analiza es situason. É la ki ten maior sentru di kumérsiu di Kabu Verdi. É la ki ten tanben kes pikenu sentru maior di kumérsiu di Kabu Verdi. Rabidantis ki ten dentu di Praia, kredu, ka, ka ten numeru, ka ten dadus, ka ten dadus pa splikau di rabidantis ki ten dentru di kapital. Taksistas tudu é na kapital. Si panha taksistas ki ten dentru di Praia é kuazi populason di mai, so kondutor di taksi. Ku djuntal ku diasi, djentis, é, é, é un koiza absurdu. É un koiza ab, é absurdu ti dimás. Só funsionáriu di Stadu ki ten dentu di Praia, bu ta djunta ilhas di Kabu Verdi, xis ilhas ka ta txiga númeru di kel populason. Momai ki ten kuazi 5 mil, 5 mil i tal algen. Nton, agora nu en odja un prizidenti ki ta goberna, ta goberna más di 200 mil populason ku un prizidenti ki ta ben di Menus di 15 mil populason. Ago sta fla ki kel ki sa ta transforma Praia, ki sa muda Praia, ka ten kapasidadi di goberna Kabu Verdi. Agora, kenha ki ta goberna 15, menus di 15 mil algen ten kapasidadi? Kel-li na, kel-li na kabesa di kenha ki kel-li ta kanpa? Po PAICV sa ta brinka, nhos sa ta brinka ku nhos kabesa. Nhos sa ta trosa ku povu di Kabu Verdi. Abo kel-li xuxadera ki nhos sa na el. Abo ki dia ki fidju ten ma puder di ki pai? Nha jenti, abo mininu, abo, abo Kambra di Son Filipi sen praia ka ta vive. Ka ten nun konselhu na Kabu Verdi, talvês Son Visenti, pa, pa vive sen praia. Abo tudu koiza é sentralizadu na praia. Gente, agora sta fla ki Francisco Carvalho ka ten kompetênsia. Francisco Carvalho deruba governo di Kabu Verdi dos bes. Ku Oscar, sen Francisco ten nomi, sen Francisco konxedu. Ningen ka konxeba Francisco. Ki konxeba Francisco el un gotinha di algen. Francisco ganha Oscar. Segunda vitória, tudu algen konxe Francisco, tudu mundu dja ama Francisco. PAICV sa ta ser irresponsável. Es sa ta fala di dimokrasia dentru di PAICV. Dimokrasia ta izisti na Kabu Verdi na sonhu. Nhos poi kili na kabesa. Dentru di PAICV ka sta dimokrasia. Dimokrasia ta xintadu, ta ntendedu, ta konprendedu, ta persebedu. Keli ki dimokrasia. Dimokrasia ka konpiti ku konpanheru nau. Anhos pensa kuma dimokrasia Benfica Porto Sporting djuga? Fair play? Gentis, é un lokura. I si algen dentu di PICV ta fla, Nau, ileison internu nu debe ten union. Nhos obi un koza li, óra ku ten un ileison interna dentu di un partidu, kaba kabuverdianu, kabuverdianu nu sabe nos tenperamentu é modi. Ignoransia di kabuverdianu ka ten midida. Kabuverdianu é forma, anos é formadu na ignoransia. Anos é formadu, nos formason é ignorânsia. Nu ten un opinion ma nu ta fla ki merkanu é burru, xinês é burru, nu ta fla tudu rasa, pa nos é povu más intilijenti di mundu. Indianu é burru, tudu rasa é burru. Anos nada nu ka ten. Nton, kuzê ki ta kontese? Nu ten ki para li pa nu analiza es kuza li muitu profundu. PAICV sa ta brinka ku Kabu Verdi. Kel grupinhu dentru di PAICV é sa é un trastornu pa Kabu Verdi. Kel-li é na ileison interna. Kel-li é trastornu ki es sa ta kre da Kabu Verdi. É un retrosesu ki es kre da Kabu Verdi. Es kre odja família di koitadu ta vive na mizéria kada vês más. Es krê odja ospital pa ka izisti, pa ka ten saúdi. Es krê odja aeroportu sen avion. Es krê odja jóven tudu ta entra na dróga, na prostituison, gravidez prekosi, HIV, sida. Sta prubléma gravis. Nu ka tene avion di Merka nen di Europa en kondisons di nu vua pa nos tera. Nu tene un alfandega ki é un disgrasia. Nu ka ten investimentu di emigrantis na Kabu Verdi. Kual é investimentu di emigranti? Faze se kaza. Faze kaza é investimentu? Bu ta faze kaza, kaza ta fika fitxadu. Nton nu ten ki toma konsiensia, PAICB. Ami u ki N ta dimira inda é kes algen ki sa kandidatus. Ami N sa ta dimira kapasidadi di un kandidatu na toma disizon. Ami, komu un prizidenti di Kanbra di Son Filipi, Na es situason li, ki N odja ki tudu mundu sta ta odja ki Francisco sta mas ben puzisionadu, kuze ki N ta fazeba? N ta abrasaba Francisco, nu ta baba djuntu, Francisco ta serba prizidenti, ami N ta serba visi-prizidenti. Un kuza tãu sinplis na un mundu di sabedoria. Djenti, sabedoria é algu spiritual. Sabedoria é entendimentu, é konprenson, é persebe kes kes faktoris ki otu ka ta persebe. Má kel-li tudu mundu dja persebe i tudu mundu krê. Bu ta faze gósi li, dja fazedu sondajen, Francisco é ómi más grandi di Kabu Verdi. Francisco é ómi más faladu di Kabu Verdi. Francisco dja fazedu sondajen na MPD e ga e ta ganha Ulisses Correia pa un pa un numer ki ka ten dadus izatu kantu purki si PAICV djuntaba si si prizidenti di Kamara di Son Filipi tinha kapasidadi di intendi i persebe purki ki sta en jogu é Kabu Verdi ka sta en jogu prizidenti di PAICV ki sta en jogu é Kabu Verdi purki kel situason ki país sa ta vive é más mizéria. Agora, José Maria Neves ka ten kabesa pa pensa, Rui Semedo ka ten kabesa pa pensa, e, e Júlio Correia es ka ten kabesa pa pensa, Filu es ka ten kabesa pa pensa, Cristina Fontes nhos ka ten kabesa pa pensa, tudu kes algen la, kes ami N ta konsideraz inimigu di Kabu Verdi. Ami N ta fla nhos klaru, pamodi vontadi du povu sta sima di tudu. Kes algen ki sa ta influensia kel kandidatura di un algen ki kuazi ka konxedu na Kabu Verdi. Gentis, un algen ki kabuverdianu ka konxe. Bu ta obi se nomi la. Konxe pa tene-l na boka ta papia, bu ka ta obi-l. É gosi li ke ben es kanpanha ke es ta ben trapadja PAICV i vontadis di povu. Isu ta dimostra ki PAICV ka tene responsabilidadi di inpurtansia di Kabu Verdi. Es ta fla Kabu Verdi sta sima di tudu, ka sta sima di tudu. PAICV deveria, ami N ta fla nhos na mi, ami komu un di kes grandis algen dentru di PAICV, nu ta fazeba un abaixu asinadu, nu ta inpoi a indipendênsia se inpoi. Agora es ta fla-m ki Alex é ditador, é ka ditador nau, un abaixu asinadu, un referendu dentru di PAICV pa inpoi, inpoi. Purkê? Purkê es sa disgasta PAICV. Na fin di ileison, Francisco ta ganha. É un perda di tenpu y tanben é un atritu dentu di partidu ki ta ben ten, purkê kel algen ki sa ta kria tudu insentivu, e ten un konsekuensia. Gravizísimu. E ten un konsekuénsia purki kenha ki sa ta apoia es kandidatura di prizidenti di Kanbra di Son Filipi e ka sa ben djunta na fin óra ki Francisco ganha. E sa ta dividi partidu. Kel-li ki ta fladu divizon di partidu. Agora nu analiza li nu ta odja. Abo un visi-prizidenti pa dos mandatu na opozison. Nunka é ser presidente, agora gosi li ki Francisco dja ben surgi nomi es ta ben briga pa vice presidente ser presidente di PAICV, ago xa bai ma fundo go. Djentes nhos compartilha es parte li é muito importante. Durante PAICV la di baxu el é vice presidente, ninguém ka briga ka? Tudo alguém aceita, ele é vice presidente, Rui Semedo, Janira, tudo, ok, tudo numa boa. Agora gosi li ta surgi pamodi Francisco dja surgi. Visi-prizidenti ten ki fika prizidenti. Agora go, ki mudansa ki un visi-prizidenti ta traze pa un partidu ki a el o pa un organizason ki a el dja el ten 10 anu, mais di ka se montanha di anu dentru di visi-prizidenti? Agora, ami un koiza ki N ka ta ntende na PAICV, PAICV misti muda di statutu. Nunka é ka bon bu ten un prizidenti di kanbra, visi-prizidenti di partidu. Ami kela, kela é ka ta fai sentidu. Purki e ta kumula dos kargu, e ka ten tenpu purka ora ki bu ta, ora ki bu ta goberna un konselhu, bu sa ta konberna un populason, un e ten la, la ten tudu infrastrutura, ainda ki Son Filipe é pikinoti, ma e ten saneamentu, e ten kultura, e ten tudu ku kes otus tudu veriadoris, é moda un guvernu pikinoti. Ah, el goi é visi-prizidenti di PAICV. Pur isu ki PAICV sta na txon. Purki e ka ten tenpu di trabadja na PAICV. E ka ten kabesa pa el ba trabadja na PAICV. Kel é un koiza na statutu ten ki muda. Kel é un pruposta ki N sa ta fla pa PAICV i tanben pode sirvi pa otus partidu. Ora ku ten un statutu di un partidu ki sta na ku difikuldadi, purki nu sa ta odja-l gosi li, purki talves si kel visi-prizidenti di PAICV ki ka faze nada pa PAICV. Un visi-prizidenti debe ten algun funson de trabadju dentu PAICV. Ami N ka odja nada dentu di PAICV, ka sin, PAICV sta na txon. Agora e ta kumula dos kargu. Agora, para alen di kumula dos kargu di nada ka faze dentu di PAICV, agora ku es ta ben briga pamodi ke ser prizidenti, pamodi prizidenti ka sta. Si Rui Semedo Kontinuaba e ka sa ta ben konkoreba pa prizidenti di PAICV. E ta kontinuaba visi-prizidenti. Es kuza li é un xuxadera, é ka sin? É un xuxadera. PAICV, nhos nhos sta na brinkadera. Kel-li é xuxadera. Ker dizer, nhos odja li, i prizidenti di Kanbra di Son Filipi faze un kumunikadu. El fla sin, si u u prizidenti atual do PAICV, Rui Semedo, não quer avançar, eu vou avançar. Quer dizer, por causa que Rui Semedo, ele tem que bai. Assim, então, gente, esse coisa ali, ele, nós obi, dizer que nós papel que nós é muito importante PAICVistas. A mim que sei que crise que nós temos na cabeça ou dentro do partido. PAICV tem uma crise grave. É un krizi di falta di konhisimentu, di sabedoria i di entendimentu. Evidenti, si bu ka ten sabedoria, si bu ka ten entendimentu, mau ku ta ten sabedoria. Abo bu ten ki resebe informason pa bu persebe, pa bu konprende, pa bu intende, dispôs pa bu ten konhisimentu del. Dispôs di ki bu intende, dispôs pa bu poi na prátika. Nhos obi un sitason, Si Rui Semedo manteba prizidenti di PAICV, ker dizer, u prizidenti di Kanbra Son Filipe ta fikaba na visi-prizidenti. Es koiza li é ka Benfica Porto Sporting. Es koiza li é pa Cabo Verde. Gentis, nhos, algen di PICV ka sabe ki ileison interna anos nu sa ta pensa na Cabo Verde. Anos nu ka sa ta pensa na, na substitui visi-prizidenti pa prizidenti. É li ki sta kiston. I tanbe na PICV tudu maiorias di apoianti tudu é di Fogo. Kes otus ilha ka ten apoianti. Ker dizer, PICV ta fika rijional di Fogo. Pamodi é di Fogo bu ten ki vota na, na, na prizidenti di Fogo. I dispôs, algen di MPD sta faze kanpanha pa kel prizidenti di Son Filipi. PICV ka sta, PICV nhos prisiza, PICV prisiza inpoi. Ami N ta fla nhos klaru, N ka sabe na statutu mo ki kel koiza sta. Purki ten, nhos bai na artigu 31 di, di 31 di statutu di PAICV, sta un koiza la muitu inpurtanti, o prazu di di votason o di militanti pa ten direitu a vota e ten ki ten 90 dias. N ka sta ben papia ki di gosi nau, N sta dexa-l mas pa frenti. Ka ten akordu, si fazedu akordu di kela, ten ki ten un otu akordu ki ten ki inpoi PICV sa na un luta pa prizidenti o pa toma guvernu. Kel-li é un kiston ki ta fika li. Paicv sta na un luta pa ken ki ta fika prizidenti ô pa muda Kabu Verdi? Nhos responde-m. Purki un visi-prizidenti e ka ten nada de da pa un partidu, purki el é visi-prizidenti. Si tinha de daba, e staba la. Prizidenti. I komu Rui Semedo ka so konkore, Rui Semedo dja odja ki di faktu ael e ka ta ganha ileison purki kantu Rui Semedo fazedu kel asesor i emisárius di paicv, Rui Semedo votadu so na Rui Semedo. Nhos sabe ki nau ganha Rui Semedo? Nhos sabe keli? Kantu Rui Semedo staba el so ke konkore, txeu algen vota na nau. Nhos sabe keli? I ganha sin. Keli N sa ta da nhos informason di PAICV. Ki tudu es dentru di PAICV sabe ki N ka sa papia mintira. Algen di PAICV ma algen ki sta la di dentru. É ka nos ki ta ki sa ta apoia Francisco nu sta djuntu ku PAICV nau. Nau ganha Rui Semedo. Ka tinha otu kandidatu purki emisárius txiga un disizon ki sa tinha un kandidatu ki é Rui Semedo. Nhos sa ta odja un situason? Ami é kontra kel kel postura mo ki foi ki ma ami é kontra, ker dizer, N ten nha opinion. Modi ki nau ta ganha sin? Nhos responde-m. Emisárius toma disizon, tudu txiga un akordu. Houve géra dentru di organizason di PAICV, txigadu un akordu ki so Rui Semedo ki ta konkore ku se própriu kabésa. Rui Semedo pirdi ku nau, purki un monti di algen ka sa setaba. Ma asetadu, ba votadu, nau ganha, ma komu nau ka ta izisti, ka ten ningen ki é nau, Nton Rui Semedo fika prizidenti di paicv i i visi-prizidenti kolokadu prizidenti di Kanbra di Son Filipi. I dispôs el ta ben pa un diskursu na tilivizon logu a saída di un di un ileison autártika ki paicv ganha 15 kanbra. I prizidenti di Kanbra di Son Filipi ba faze un kumunikadu sen kumunika tudu militantis di paicv. Nhos sabe kel-li? El é ka porta-vós di paicv. E toma un disizon, es kria-l tudu kel imajen pa kon ki e avansa dispôs di un vitória autártika. Paicv sta dizorganizadu. Abo kela ka ta kontese. Abo sabendu ki nu tinha kongresu na 5 di janeru, abo bu ta abo bu ta sai sen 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 prizidenti di kamara Son Filipi, visi prizidenti toma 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 mo ki ta fala inposamentu di kamara di Son Filipi. E ganha kamara di Son Filipi sen e toma inposamentu. E ba faze un kumunikadu pa PAICV ki se kazu Rui Semedo não avançar, ele iria avançar komu prizidenti di PAICV. É la ki sta prublema di PAICV. PAICV sta brinka, es brinka ku PAICV. Kel, kel ekipa diretiva di PAICV, anhos, nhos faze un grandi mal pa PAICV, purki éra na kel mumentu ki nhos ta konvidaba tudu kes prizidentis di PAICV pa un enkontru ku prizidenti y tanben ku misionárius. Kes misionárius tinha ki binha, kes emisárius ki digo, kes emisárius tinha ki binha pa xintaba tudu na méza pa es pode diskutiba sobri pripara PAICV pa kel kongrésu dia 5 dia 5 di janeru y dispôs pa un supostamenti kual é kandidatu ku un sondajen fetu dentu di PAICV, un referendu, un pikenu sondajen na undi ki es ta sabia kal des ki staba mas na puzison di ganha mpd. PAICV trabadja sen sondajen. Nhos sa ta odja Alex Lopes e ka bu ben koba, ka bu ben koba nau, ka bu ben koba, odja live ka bu ben koba, koba ka ta ajuda ningen, keli é mas mas konplika ok, ka nen koba. Nhos odja un situason li, abo paicv leva paicv pa un ileison sen sondajen, sen studu, sen statistika. Mpd faze sondajen ki kenha ki pudia ganhaba ileison 2026 y es atxa Francisco Carvalho fika sima a média di tudu pulítikus di Kabu Verdi. PAICV, es leba kel un grupinhu di PAICV leva i ileison interna sen sen rispeta sondajen. Anhos nhos faze mal di tudu manera ki pode kumetedu. Nhos disrispeta povu. Kel grupu di ladu di prizidenti di kanbra di Son Filipi, anhos é kontra povu di Kabu Verdi. I kel elite ki sa ta apoia-l, Zé Maria Neves, Rui Semedo i Filú i Júlio Correia, Cristina Fontes, anhos é anti povu koitadu di Kabu Verdi. Anhos nhos kre odja Kabu Verdi na mizéria. Anhos é mau. Agora, nu ta fika nes prublema li, algen dentu di PICV ta fla, nau, un ileison interna. Gentis, ora ku ten un ileison, é dos kandidatu, ka? Ô tres ô kuatu kandidatu, ninhun é amigu di konpanheru. Anhos ka sabe kel-li? Anhos ka sabe pamodi dos algen ta kandidatu pa prizidenti di un partidu, kaba inda más kabuverdianu, nhos sa ta odja influénsia ki es sa ta ba kria dentu di militanti? Anhos é inkonpetenti. Anhos é ka inkonpetenti, anhos é mau. Porque nhos panha PAICV nhos dividi. Inda djuntu ku MPD pa pode suporta kandidatu di presidenti di Kamara di Son Filipi. Agora modi ki algen di MPD ta suporta presidenti di Kamara di Son Filipi? Ileison interna di mpd. Nhos responden keli, ami keli. Djentis, keli é koizas ton absurdu ki PICV sa se, ele é ser irresponsável porque es ka poi Cabo Verde acima di tudu. Agora, Ulisses Correia Silva ta fla ki é da 56 por sentu pa prugramas di prujetus na Fogo aprovadu y pa São Filipe, 42 ou 43 na na Musteru y na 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 na, na Bovista 34 ou kze, na Praia 6 por sentu. Ker dizer, bu ta odja un amizadi, bu ta odja un amizadi entri un primeiro-ministru ki povu ka kre. Abo povo ka kre es governo li pamodi imigranti ka kre algen es governo li sta é um governo ki tene tudo algen dodu é um governo ki tene Cabo Verde num situason ki nunka nu odja gentis nu ka ta odja nada ki es governo li tene pa benefisia koitadu e pode faze alguns kuza ma di benefisia koitadu pobreza aumenta mizeria aumenta kriminalidadi aumenta tudu kuza di mal aumenta. I PAICV ta ben ku ku un tioria dentru di PAICV ki es kumitiva inda gentis kel é un koiza ton klaru kel é un koiza klaru modi ki prizidenti di kamara di Son Filipi dispos di nhos odja un koiza li dispos di dispos di Ileison autártika, antis di e toma posi di Kanbra Munisipal, e ta faze kumunikadu si Rui Semedo ka sta avansa, ael ki é visi-prizidenti e ta avansa. Ker dizer, si Rui Semedo avansaba e ka ta avansa. Es koiza di xuxadera, é ka sin? E djentis, li nu ka sa ta fala di timi di futubol. Nhu sa ta obi? Nhos sa ta odja? Nton, kuzê ki N krê fla nhos un koza mutu inportanti, PAICV ka tene konsiensia di es prizidénsia interna di PAICV. Nhos ka tene konsiensia. I Afonso Batista, abo bu ka tene konsiensia. N ta ntende ki kenha ki sa apoia kandidatura kandidatura di prizidenti di Kanbra di Son Filipi, anhos anhos é vítima di es di, di, di es konspirason kontra Francisco. Tudu algen ki sa ta apoia, tudu algen ki sa ta apoia kandidatura di Presidenti Kamara São Filipe, es é kontra Francisco. É li ki sta problema. Anhos é kontra opinion di povu, li ki sta problema. Anhos é kontra vontadi di tudu kabuverdianu. Anhos ka sa xinti dor. Anhos ka tene piedade. E o que é incrível, gosta sta djuntu ku algen di MPD pa distrui a PICB ki sa distrui. Nhos pensa é Alex? Anhos pensa pamodi mi ki sa ta distrui? É PICB ki sa ta distrui. Pamodi Ulisses Correia Silva, tudu kes militantis di mpd ki sta djuntu ku nhos ta faze kanpanha, ta faze na Facebook, ta injeta dinheru, ta faze tudu kuza. É disgrasia di nhos. Anhos pensa pamodi mi? É disgrasia di PICB. PICB, N ta fla nhos un koza muitu inpurtanti. PICV ka tinha nisisidadi di staba nes loukura. Ago nhu txa-m torna poi nhos mas un lanpida na kabesa. Ó Afonsu, txa-m poi lanpida na kabesa. Ma bo lanpida bu ka tene. Bu meste poi lanpida na kabesa. Alen ki bo nha amigu, ma bo ka ten influensia, pamodi bo abo é sinplismenti un Afonsu, ka sin? Bu ka ten influensia na algen asin. Ma nu odja li. I Ulisses sai di un dirota, di dos dirota di Kanbra Munisipal di Praia ku Francisco. I Ulisses ka kredu na Kabu Verdi, pamodi povu ka kre es guvernu. Ulisses Correia Silva, dentu di mpd, e konsigi es konsigi mobiliza mpd pa konke pa es ka ba pa un ileison interna, purki staba Paulo Veiga, staba i i mos kel otu Freira, staba Olavo, purki si Ulisses ba si Ulisses saíba tinha ki podu tudu kes algen li. Olavo, tinha Orlando Sa i Orlando, mo ki txoma? Orlando Dias. Nton, es ta ben tinha un prublema gravi dentru di mpd pamodi es sta dentru di dirota, ka sin? Es sta dentru di dirota. Es perde kes kanbra mo ki es fika ku 9 kanbra. Es perde, es perde 6 kanbra na kel ultimu ileison. Na kel antis di kel ultimu ku Janira es perdeba 7. Nton, nhos odja, PICV ouvi un dikresu. E PICV não, MPD, un dikresu. Agora nhos entende. MPD, ku Ulisses Correia Silva, ki perde, es ka muda-l, es kre bai ku Ulisses ti fin. Agora na MP, na PAICV, ki ganha 15 kanbra, ago gera dentru di paicv. Mpd ki dirota ka ka sta briga, agora paicv sta ben briga. Agora, nhos odja mo ki lobu ta bisti di ovelha. Lobu sa bisti di ovelha purki aes é kontra Kabu Verdi, es é kontra kresimentu di paicv, es é kontra vontadi di povu. Kes algen ki sa ta apoia kandidatura di Kanbra di Son Filipi ka tinha nisisidadi ki na undi es ta tinha es ta tinha un enkontru, kes emisárius ta ben xintaba na meza pa es konvense konpanheru kal des ki ta toma puzison, kal des ki ta fika, isu tal, purke Francisco ki sta klaru pa rostu di tudu algen. Agora, es ta faze tudu es N sta xintadu ta spera. N sta xintadu ta spera ora ki dia 30 di dia 30 di marsu, dia 30 di marsu, ora ki Francisco ganha, N ta ben xinta N ta faze un live pa nhos ki é disgrasia di PAICV. Nhos sa ta obi? Purki tudu kel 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 kansera ki nhos sa ta da-nu li, tudu kel koiza di sen nisisidadi, pamodi nhos sa ta nhos sa disgasta PAICV pamodi é kel-la ki é objetivu di mpd. Mpd se objetivu é di P é di Francisco ka konkore. Abo é kel-li ki é vontadi di mpd. Vontadi di mpd é pa Francisco ka konkore. Anhos ti nhos ka ntende kel-li? Anhos ki tene kabésa pa nhos pensa? Gentis, nhos responde-m, anhos ki tene kabésa pa nhos pensa ki ti inda vontadi di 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 Ulisses Correia Silva é pa Francisco Carvalho ka konkore? Abo si mpd, povu dja odja go nhos ki é militanti kel un grupinhu pa Rui Semedo, djent nhos responde-m, Rui Semedo pa bu ka odja. Djentis, nhos ka sa ta ten, nhos ka sa uza razon, nhos ka sa anda ku onestidadi, nhos ka sa ta ser realista i un algen disenti, purke kel-li é un koiza absurdu, sta na vista di tudu algen. ki Francisco Carvalho é omi más puzisionadu, más popular, é un algen ki tene más influênsia, é un algen ki sta na tudu imigranti. Agora, kuzê ki nhos nhos kre faze? Nhos atxa ki povu go, si anho nhos ka tene piedadi di PAICV, nhos atxa go ki nos, ki é ka PAICV, ki é ka militanti, ka, po nu ka tene koiza di militânsia inda. Ami talvês N tene. Ma N ka sabe N papia kili, talvês N tene. Agó, kuzê ki N sa ta fla nhos, pamodi é un longa stória. Agó, kuzê ki ta kontise? Nhos obi kuzê ki ta kontise li gó. Nhos atxa si nhos nhos ka ten piedadi ku povu, pamodi povu sa ta ba da nhos si anhos nhos da povu kosta? Kel é un kiston. Pamodi nhos odja ki ta duen, ki ta duen é koitadu ki ta ba móre di fómi. Ki ta duen é kes jóvens ki ta ba entra na dróga ku álkol. Ki ta duen é avion, barku, kes tudu prubléma ki nu ten di transpórti. Agó ki mizéria. Ki ta duen é un monti di algen di PICV ki sta kore di kel di trabadju. Ki ta duen é un mizéria ki sa ta ba ten ki purki si nhos da povu kósta, si nhos si nhos ka rispeta opinion di povu, povu ta larga nhos. Militantis di PICV, nhos obi kuzê ki N sa ta fla nhos li. Militantis di PAICV, si nhos obi ku Zé Maria Neves, nhos ta ba rotxa. Si nhos obi ku Rui Semedo, nhos ta ba para rotxa. Si nhos obi ku Cristina Fonte, nhos ta ba para rotxa. Moku pa rotxa. Nhos akredita kuzê ki N sta fla nhos li. Pamodi, nhos sabe pamodi? Pamodi ora ki prubléma omenta más na Kabu Verdi, ta kumesa ta matadu algen, ta kumesa ten más roubu, ta kumesa ten más violénsia, ta kumesa ten más tráfiku, ta kumesa ten más tudu kuza. Ta ba, e pode ba refleti la na bu família. Porque nos, nu sa ta luta. Ami N sta na Amérika. Gentis, ami Trump di li ka ta tra-m. Nhos sabe kel-li? Ami N ka ta koredu ku el di Mérka. Ami N ka ten kriminalidadi na Mérka. Ami N ta trabadja ku Stadu di Amérika. Ami nha nomi tudu kau sta la, sta entra, N ten nha enpreza dentu di Mérka. Ami N ka ten prubléma nau. Ami na Mérka N pode vive trankuilu. N tene nha fidju li, N tene nha filha, já já ta ben, ku grasa di Deus. Agora N kre fla nhos go. N kre fla nhos, anhos nhos sta na disgrasia povu di Kabu Verdi, purki ki sa dividi, ki dividi paicv, nhos obi muitu ben, ki dividi paicv é kel kandidatura di visi prizidenti di paicv ki é prizidenti di Kamara di Son Filipi. Nhos ki sa ta dividi paicv. Ago é kel-li ki N sa ta fla nhos. I ka so paicv, nhos sa ta poi povu kori di paicv. Nhos akredita si N sa fla nhos? Purki si maioria, si maioria di povu, si tudu algen sta ku Francisco Carvalho, djentis, nhos obi un koza li. N ta faze pergunta pamodi ki es ka kre Francisco Carvalho ki povu dje, ki povu, povu dje skodje Francisco. PSV ka dimokrata? PSV ka ta obi povu? Ka, anhos é mas ditador di ki, di ki, di ki MPD? MPD sa ta ntende. Gentis, ami N ta fla nhos klaru, nhos obi li. I so pa nhos tene noson li, ami N ta kridita, ami N ta kridita ki Ulisses Correia Silva é ka ton doidu asi nau. É ka ton doidu asi nau. Purki si anho nhos ka sa nporta ku ku povu di ku PAICV, nton nos ki é povu di Kabu Verdi, Ami N ta pripara tanbe pa nu si nu ta midjora MPD. Mi N ta fla klaru, N ta fla klaru, ó o CID, nu ta djobe manera di odja otu soluson. Pamodi si Francisco ka pode prizidenti di PICV, nu ten otu soluson. Djentis, nu ka meste di ataki, nos tudu ki é Francisco. Nos tudu ki é Francisco, nu ta ben fika, pa nu ka se mata kabesa pa PICV nau. N sa fla nhos klaru, nu ka sabe mata pa kabesa pa PICV nau. Pamodi, djenti, é sufrimentu txeu. Si, si ami bu ka rispeta-m nha vontadi, N ka ta rispeta-u di bo. Djentis, nhos obi ben algen di PICV li, pamodi influensia ten. Nu ta da skluzividadi a otu kanal, nu ta da skluzividadi a otu partidu, nu ta da skluzividadi a otu kandidatu. Si anho nhos ka obi, si anho nhos ka kre obi, ami N ta fla nhos klaru, N ta da skluzividadi, skluzividadi a nha kanal a un otu partidu. N ta fla klaru, purki ano nu sa ta luta pa Kabu Verdi. Ami N ka sa ta ben luta pa un paicv ki sta na txon. Un paicv ki visi prizidenti, prizidenti nada ka fai dentu paicv. É so kandidatu ki es skodje. Kes, kes kandidatu ki ba konkore na autarkia, É é autarkia ki ta akredita nes, é ka na PAICV, porque PAICV ka ta faze nunhun trabadju dentru di munisípiu. Nhos fla-m kuzê ki PAICV faze dentru di Praia, nhos intende, N ka sa fla nhos na kanpanha, nhos intende ben. Ate Francisco ka tive apoiu di PAICV kantu e ba tribunal, 4 bes. Kantu Ulisses ka da-l, fitxa-l orsamentu. Djentis, ami N ka odja ninhun, Francisco ka tive ninhun apoiu. Francisco abandonadu riba di praia pa distranka. Tudu algen odja kela. I kaba N ta ben ku dadus inda más konkretu. Francisco luta ku guvernu, luta ku PAICV, Francisco luta ku tudu inimigu di praia. E vense, e konprova, i ate es, es ka sa speraba. Pamodi Francisco ta tinha mais di 25 mil votu y mais di 11 mil votu acima di di Abraão Vicente. Ninguém ka sa speraba. Ninguém ka sa speraba. Nhos oia, Francisco ka tive, PICV ka poi um centavo na Câmara di Praia. Si ten, gente, si, si, si tive algum acordo ki podu dinheiro pa ajuda Praia, nhos respondem. Tive? Não. PICV tanbe na mai ka tive nun apoiu di dinheru pa ajuda PICV enkontru ku kumunidadi ku keli kela rali e fazedu proposta el e un gaju di mai e popular e un gaju idukadu mansu povu di mai dal kel di organs tanbe o mema sistema PICV ka ten nada, ka da nada a diputadu, nunhun kondisons finanseru. Bo mo ki ta faze kanpanha go bo sen dinheru? Mo ki ta faze kanpanha sen dinheru, sen kondisons? Kuze ki ta kontese? I PAICV durmi 4 anu na opozison. Nu ka nada, ka ten nunhun kumunidadi ki ta fla-m kuze ki PAICV faze na kumunidadi. Enkontru ku kumunidadi, nau. Nen un jogu, un torneiru di futebol salon ki o futebolinhu e ka faze. Nen dandubol, nada kultural, nen un spuzison di enkontrus di várius artistas ki ami N ka oia nada, nen di batukadera. PSV ka faze ninhun inventu, inventu kultural o manifestason sosial. Nada na 4 anu. Francisco guenta Praia riba di se kosta. E lebadu tribunal, e lebadu tribunal, e lebadu tribunal, e lebadu tribunal, e tene mas un kazu na tribunal, es fitxa-l kanbra, es konjela-l dinheru, es suspende-l prujetus tudu aprovadu i dispos e dadu 6 pur sentu. Son Filipi dadu 56 pur sentu. Kel-la é kuretu? E el PSV nen torneiru di matrakilu, di djuga karta, di djuga oril, di djuga dominó, nada PSV ka faze ki ta ten enko. Nen un almosu ku kumunidadi. Várzea ten txeu algen di PSV. Kuzê ki PSV faze dentu di Várzea? Se prublema di droga, se prublema di gravidez prekosi, se prublema di prostituison, se prublema di violensia. Mos sapadu mo na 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 dentu di Várzea pamodi un maxinzada ki mos da-l na mon. Várzea ten txeu prubléma, Trachapéu ten txeu prubléma, Txada Santu Antóniu txeu prubléma, géra di thugs, nu ka odja ninhun intervenson di PAICV na kumunidadis. N sa fla-u dentu di Praia, nu ka odja ninhun di guvernu, guvernu staba na guvernu, li sa ta governaba, ma sa fla-u na trabadju sosial, zeru. Nu ka odja un ivakuason di un duenti tradu, nhos obi li, nu ka odja un ivakuason di un duenti tradu di Praia pa ba pa Dakar. Anos na Merka, eli, anos na Merka, ami N poi dinheru pa algen sai di Kabu Verdi pa ba pa Dakar. Kantu ki PICV invisti na opozison pa duenti ka mori pa ba pa Dakar? Nhos risponde-m. Nhos, nhos risponde-m. Nton, kuzê ki N kre papia ku nhos un koza muitu klaru li. Francisco Carvalho é un algen spesial. Pamodi é sô un prubléma li ki kes algen ki ka krê Francisco, nhos sê pamodi? Pamodi Janira Ofel Amada. Janira Ofel Amada, kabésa ki Janira ten, kurason ki Janira ten, power ki Janira ten, ninhun des es ka ten. Janira nase na bersu di oru, Janira se pai éra ministru, Se mai é é profesora di di liseu, Dona Ana, ki nos tudu nu konxe, un sinhora ki na liseu senpri idukadu, Janira ser senpri kuadru di onra, na undi e bai é kuadru di onra, un minina intilijenti. PICV, kel grupinhus di kes antigu, es ka kre mudansa. Es es ka es es kre fika es ku es ti es more. Es es kre leba PICV pa koba, pa more, pa kaba. Es es ka kre PICV do futuru. Es es ka kre nova jerason. Nen JPAI. JPAI ia more. PICV ka ten bazi. PICV sta na txon. PICV pa ba konstrui. Algen ki ta fla-m di PICV ka sabe nada di PICV. Bu ta fla-m kuzê ku sabe di PICV? Bu ta fla-l kuzê ku sabe di PAICV? El ka sabe nada di PAICV, el sê sabe, el é PAICV, Partidu di Povu, é partidu ki nu ganha, anos nu ten kili, anos é Cabral, anos é kili. Kuzê ku sabe di storial di PAICV? Fala-nu, fala-nu di, di, di statutu di PAICV. Ami N ka militanti, ami N ka militanti, ok. Si ami N ser militanti PAICV, N ta tene statutu na mon, N ten ki lé statutu. N ten ki ta prokura óra ki N ben N oia notísia N ta ba statutu. Algen di PICV tudu atoa. Un partidu ki ka ten un orgonograma tudu diskontroladu. Purkê? Purki kes algen ki sta la di riba ka ta dexa respira. PICV sta intoksikadu. Kel-li es ka sa ta odja. Bu ta atxa algen go ki é PICV tudu ali. Monti militanti abandona PICV. Dis sai di PICV, sai mai fika militanti pamodi e ka distrata papel pa el desvinkula. Sai. Nhos odja, Filu mandadu pa embaixador la Cuba, Zé Maria Neves vota. Júlio Correia, conselheiro di presidenti di, di primeiro ministro Ulisses Correia Silva. Kel-li na ki mundu? Un partidu ki ta sai sekretáriu, sekretáriu di partidu, un ke ser visi-presidenti di partidu, ke ser primeiro, ke ser ministru, ki di, dos diputadu, Un ta ba ser nbaixador na, na Kuba, kel otu é konselheru di, di se opozison. Kel-li na kabésa di kenha ki ta kanpa. Ker dizer, mpd ka ten ningen pa poi nbaixador la na Kuba. Mpd ka ten ningen di poi pa es apanha Filu, pa es ba promove, pa promulga Filu, pa proposta pa prezidenti, pa, pa Zé Maria Neves promoveba. Pa Zé Maria Neves veta ben vetadu. Pamodi ka ta faze sentidu. Agora kuzê ki ta kontise? Kes algen ki éra ki éra kóntra Janira dja es torna ben djunta tudu. Es é Janira ki ses prubléma. Nhos konpléksu é Janira. Kel-li ki é maior prubléma di PAICV. Konpléksu di PAICV é Janira Ofre Lamar, é kapasidadi des mudjer. Purki Janira ku Francisco é dos algen respeitada. Janira ka ta sta na prostituison, Janira ka ta sta ta bebe, Janira ka ta sta ta fuma, Janira ka ta sta na liviandadi na rua. Janira é un minina idukadu, Janira é un minina ku postura, é un mudjer ki un kalker omi ta kre ten pamodi é un mudjer ku kabesa, tronku i menbru. Janira é un mudjer izénplu di tudu mudjer di Kabu Verdi. Bunita, alta, kabelu kunpridu ô kabelu kurtu, mó ki el krê, un pikena, saudável, bu ta papia ku el trankuilu. Óra ki é óra di direitu, óra ki é óra di lei, el ta inpoi. Óra ki el sta na parlamentu, el ta inpoi. Má óra ki el sta na rua, é móda un algen di rua, un algen normal. Pamodi nhos, nhos ka ten kapasidadi. I dispôs, Francisco Carvalho ku Janira é un grandi konbinason, pamodi Francisco ten un koza. Francisco ben di família pobri. Francisco ben di un família la di la di la di Vila Nova. Janira ben di elite. Bu tene un mistura kafé ku leite, e ta da perfeitu. Purkê? Purki Francisco ten kel ária di sensibilidadi más di ki Janira. Purki Janira fazeba kel kuza ki e flaba, Kanja, sopa, nhos faze uma leviandadi. Gosi gosi ta algen traze ben di kanja, ka ten kanja, ka ten sopa, ka ten toresma, ka ten nada. Kau sta mau. Ka sta. Ka ten. Gosi, gosi ben di kanja é moda McDonald na Kabu Verdi. Gosi ben di sopa é moda Dunkin Donuts na Merka. Ker dizer, gosi go dja nhos ben na nhos kabesa pa nhos é kuma Janira sai dretu, ka? Ago Francisco ten un koza. Francisco papia ka di kanja, di bifana. Ku perna galinha. Nhos nhos briga pamodi Francisco fla bifana perna galinha. Anhel, abo koitadu ta kume perna galinha? Abo koitadu ta kume bifana? Un bifana é 50, 60 ou 70 escudo, ka sin? Abo si un koitadu ta vive ku 40, 50 escudo pa dia pa ten kafé, almoço, jantar, pa es vive, mo ke ta kunpra un bifana? Agora, anhos é ton, é un povu ton mizeriável ki é ka povu, é un kumunidadi ki ten ki tanta ignoránsia ki es trosa di Francisco pamodi, djenti, ba kaza koitadu, nen pi di galinha bu ka ta atxa na meza, nen piskos di galinha bu ka ta atxa, pamodi tudu kila ta kusta dinheru. Agora, un bifana, bu sabe kuzê ki é bifana? É bifi, karnis tudu pikadu, tudu tenperadu, fazedu pa podu na pon. Bu ta kunpra-l, é 60, 70 skudu un bifana. Es ka sa bende-u el pa 30 skudu. Abo un pon ku figu, un pon ku longisa, un pon ki kel-li é moda, é midjór di ki McDonald. Nhos faze tudu liviandadi. Pur isu ki N ta fla nhos un kuza, paicv es ka tene konsiensia di prizidenti, prizidênsia di paicv. Nhos ka tene konsiensia. Nhos ka sabe kuzê ki nhos sta na el. Anho nhos sta na un loukura. Anho nhos sta ta dividi paicv. Anho nhos sta tenta fragiliza paicv. Nhos sta tenta kaba ku paicv. Nhos ka kre pa povu ten liberdadi. Nhos ka kre pa povu ten se puder. Anho nhos kre pa koitadu more sima nhos sta. Ka ten nun koitadu ki sta ta ba apoia kandidatu di Son Filipi. Algen ki ka ten kumida na meza e ka konxe-l. Nhos obi li, nhos ten ki toma juis, purki povu di Kabu Verdi ta vota e na Francisco, e ka na paicv. Militanti pode vota go na paicv pamodi paicv, ma nen militanti di paicv ki ta apoia Francisco e ka paicv nau, el e Francisco, pamodi e odja mudansa. Francisco e mudansa di sonhu di kabuverdianu. Francisco é speransa pa piskador, pamodi kanbra ka pode ba trabadja na mar, kel-li é ka se funson. Nton, piskador dja odja ki ku Francisco el ta ten midjóris kondisons di mar. Agrikultura, é ka Francisco ki ta ba, ten Ministériu di Agrikultura. Nton, kuzê, agrikultoris dja odja ku Francisco el ta ten midjór agrikultura. Kes pastors ki ta kria limária tanbe es ta ten más rason, más milhoris kondisons di es kria, ta ten investimentu. Kes jovens ki sta na dizenpregu, Francisco é ka fábrika di trabadju, má e trabadja pa ajuda algen ten trabadju. Kantu algen ki Francisco da trabadju i kantu ki un prizidenti di Kánmara na Son Filipi da trabadju? Nhos responde-m. Gentis, alguns sa ta fala pa numeru, pamodi nhos ka kre ntende di ninhun manera. Kel-li ta bai pa Rui Semedo, kel-li ta bai pa Zé Maria Neves, kel-li ta bai pa Cristina Fontes, kel-li ta bai pa Filu, kel-li ta bai pa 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 Júlio Correia, ta bai pa nhos tudu ki tene es loukura li dentru di PAICV. Nhos nhos tene PAICV tudu di kabesa ba, pamodi kel-la ki nhos kre. Ago nu ben odja li. Kantu rabidanti na Praia ki ajudadu, kantu rabidanti na Son Filipi ki ajudadu. Kantu kaza banhu ki fazedu na Praia? 600 kaza di banhu. Se kantu familia ki ta dexa di ba pupu na txada? Kantu ki fazedu na Son Filipi? Kantu agua podu na kaza di algen na Praia? Kantu agua podu ki algen na kaza na Son Filipi? Kantu joven dadu formason na Son Filipi? Kantu joven dadu formason na, na kapital, na Praia? Kantu taxista ki dixidu di, di taxa di koisa? Son Filipi nen taxi ka ten. Não, N sa ta mostra nhos, N sa ta mostra nhos, N sa mostra nhos na rekursu umanu, N ka sa fala nhos na strada, na keli pamodi strada ka ta da pa, é tantu, un asfaltu na praia ta da pa faze obra na Son Filipe interu kuazi. Nhos sa ta odja, pamodi praia é grandi, ok? No ta odja kantu piskador, rabidanti i pexera dadu kondisons pa kon ki es ten milhor kondisons, kantu ki dadu na Son Filipe? Kantu pulísia munisipal ten na Praia? Kantu pulísia munisipal ki foi kriadu na Son Filipi? Nhos sa nhos sa brinka ku koisa sériu, djentis. Ai, nhos ka sa nhos ka tene konta nau. Kantu vaga di universidadi dadi? Kantu ki dadu na Praia? Kantu ki dadu na Son Filipi? Kantu postu i di rikriativu o di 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 sosial ki foi fetu na Santia na Praia i kantu ki foi fetu na Son Filipi? Não, N sa ta mostra nhos númeru. Ami N kre pa nhos bai pa númeru. Ka nu en papia di kantu jóven dadu bolsa di studu na Praia, kantu ki dadu bolsa di studu na Son Filipi. Gente, Son Filipi ten 8 mil votanti. Praia ten mais di 30 mil votanti nes ileison li. Nhos sa ta odja ki vota. Agora, ku abstenson e na Praia reduzi abstenson pa Mó Francisco. Tudu algen ba vota pa Mó Francisco, tudu algen kre pa Mó Francisco. Kantu ki reduzidu na Son Filipe, aumenta abstenson. Ami sa ta fala na numeru, ami nka sa ta persebi. I dispos, tudu dos e tinha un anu di mandatu na Kambra. Kual é Kambra, kual é Kambra ki tevi mas trabadju? Trabadju di Son Filipi é trabadju pikinoti, é trabadju ki ka ta konpara. Orsamentu, orsamentu di faze un asfalku na na kel di na na kel di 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 Kalbisera di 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 Monte Vermelho é fogo interu é fogo interu não é São Filipe interu só dinheru ki di kel rola kel kel é um problema N ka sa ta fala nhos na otu lugar não Gentis nhos ten ki para pa nhos para pa nhos pensa. PICV nhos ka tene nhos ka tene número nhos ka nhos ka sa uza matemátika abo ki partidu ki kre ba luta go pa legislativa sen studa sondajen ou bu sa nega sondajen abo bu ta dadu un bu ta dadu un arkitetura di un kaza ku enjenharia tudu fetu abo ta fai kaza sen bu konsulta bu arkitetura sen bu konsulta kel folha di arkitetura fetu é sin ki PICV sta moda faze un kaza sen arkitetura é kela ki es kre. Abo, abo un arkitetu ta dizenha kaza. Injinheru ta bai tudu kes kuza mo ki ke pezu di kaza, balansu mo ki ta fika, pois kel sa ta aprovadu pa ka poi en kauza famílias en kauza pa kaza ka ronba, pilaris, tudu kes kuza, pa ten kes tudu mididas fetu. Agora, PICV kre ba un ileison interna, ma es ka sa ta pensa mo sa legislativa. Abo nhos ka ta para pa nhos pensa fora di PICV? Nhos nhos brinka ku pamodi nhos sabe pamodi? Pamodi vontadi di Cristina Fontes é pa PICV perde. Vontadi di Zé Maria Neves é pa PICV perde. Vontadi di Rui Semedo é pa PICV perde. Vontadi di Júlio Correia é pa PICV perde. Vontadi di Filu é pa PICV perde. Abo nhos ka sa ta oia. Abo kantu Janira perde tudu es fika kontenti. Tudu es fika kontenti. Kenha ki sufri é ka es. É ka es. Vontadi di Presidenti Câmara São Filipe é pa PICV perde. Pamodi ka ten nisisidadi di fazeba kel-la. El mi ta txiga si konsensu fla, na djentis, N ka kre pa nhos pon pa N ba konkore ku Francisco Carvalho porque sta klaru ki é el ki é omi más ben puzisionadu. Un koza klaru ki tudu mundu sa ta odja. I el ten konsiensia pa Deus, porque el ten konsiensia ki Francisco sta más ben, más ben puzisionadu ki el. Agora, djent sa fala na kapasidadi. Ki kapasidadi? Kapasidadi di un presidenti di Kâmara di, di 200 mil ku un ka ta txiga nen 15 mil. Kel di, kel di, djentis, un kuartel di más di 200 mil algen é ka más forti ki un kuartel di 15 mil ô 14 mil ô 12 mil algen? Nhos responde. Abo bu ta panha un kuartel di 15, xa-m poi 15 mil, mais menos ki 15 mil, 15 mil soldadu, kel otu di 200 mil, bu ta briga, nhos ta briga ku konpanheru? Nhos sta na brinkadera, ka sin? Nhos sta na, nhos, nhos sta ta trosa ku nhos kabesa. Nhos sa ta kria tudu es prublema li pa PAICV fragiliza. Anhos ka tene amor a PAICV. Anhos ka tene amor a Cabo Verde. Nhos ka tene amor a mudansa. Anhos ka kre sabe di nada. Anhos kre sabe pa kel ki anhos kre pa ser postu. Anhos é mau. Kel-li ki N ta ditermina. Algen ki sa ta apoia kandidatu di São Filipe, anhos é mau. N ka sa fala-u di kapasidadi del. N sa fala-u di Ba ileison ku Ulisses Correia Silva. Anhos é um mau man. Nhos dizeju é ker dizer se perde pa PICV perde. Anhos é si ki nhos ta pensa. Ma ami nta fla nhos um koza. Ami talvez ami militante, ma ami nka se si ami militante porque na na nha juventude nfaze txeu kuza, tem kuza sta djobe ka. Ma um dia nta traze nhos um prova nhos ta bem odja. Gosta nfla nhos um koza li. Abo si nhos da povo kosta Nhos atxa ki povu ta ba ta ba abrasa nhos? Anhos para alén di nhos ka ten kapasidadi pupular di nhos kandidatu a nível di Francisco ki nen si nu bai na nhos ka ta konsigi pamodi txeu txeu algen ta dizisti txeu algen di PICV ki propi ka konxe-l txeu algen di PICV propi ka sa ta ba da-l votu pamodi e ka ten e ka ten afinidadi e ka ten kel e ka ten kel afin. ki Francisco ten. Agora, go, nhos atxa go ki nos, nos ki é povo, nos imigranti go nu sa poi mon Cabo Verde na mon di, di nhos, ka? Pamodi nhos ki sa ta, nhos ki sa manda na PICB, ka? Pamodi nhos ta ben manda go na nos votu, ka? Na, kela nhos sta enganadu. Kela nhos sta totalmenti enganadu, porque nos votu é na Francisco Carvalho. Ami N ta akredita ki, ki ten otu opson ki é muitu inpurtanti, Ten planu B ki N ka kre papia na el inda, purki N sa spera dia 30 pa N odja ti undi ki dodisi di paicv ta bai. Ora ki paicv dja tirmina 2000, 2000, ami si bai N ta ba mpd. Cabral Semedo, e ka so bo nau. Kalma. Djentis, N ta tra nha eskluzividadi di kandidatu di Francisco, kel-li go é inposivel pamodi ka sa kontise ma Francisco sa ganha, ka? Ami N sa mostra nhos tudu posibilidadi. Ami N ka ta odja partidu, ami N ta odja Francisco komu un líder. Kenha ki ta seta Francisco komu un líder di Kabu Verdi, da dedu pa altura. Xa-m odja nhos li pamodi li ka ta parse. Kenha ki ta da dedu, kenha ki ta odja Francisco komu líder di PAICV, da un dedu pa altura. Tudu algen ki ta apoia Francisco Carvalho pa da un dedu pa altura. Tudu algen ki ta apoia Francisco Carvalho pa da un dedu pa altura. Tudu mundu, nhos da un dedu pa altura pa es odja ki di faktu nos nu sta nu sta na es luta li pa Kabu Verdi. Tudu algen ki ta apoia Francisco Carvalho da un dedu pa altura purki sen Francisco ka ten Kabu Verdi. Sen Francisco ka ten universidadi. Sen Francisco ka ten avion. Sen Francisco ka ten saúdi. Sen Francisco ka ten suguransa. Sen Francisco piskador ta vive na mizéria. Sen Francisco agrikultor dja fronta. Sen Francisco pastor dja fronta. Sen Francisco rabidanti ta ruduzi. Sen Francisco droga ta omenta. Sen Francisco álkuo ta omenta. Sen Francisco prostituta ta omenta. Sen Francisco gravidez prekosi. Sen Francisco duensa ta toma Kabu Verdi. Sen Francisco é un kurupson ki ka ta kaba nunka mas. Sen Francisco ka ten avion. Sen Francisco ka ten barku. Sen Francisco ka ten nada. Nhos ta ntende? Sen Francisco ka ten nada. Porque Francisco é ka PAICV. Francisco é Kabu Verdi. É li ki sta diferensa. Pur isu ki N ta pidi kada un di nhos ki sisti es live, nhos konpartilha-l pa tudu kabuverdianu ki tene fomi, ki tene sedi, purki soluson dja txiga. Kabu Verdi é ora agosi. Pur isu ki N ta fla tudu militantis di PAICV, ami N ta kunfia ki aes é mas poku di ki nos. Aes es ka tene puder. Es es ka ta poi a forsa ses presidenti. Nu ta bai ti fin. Nhos obi li, militantis di ki ta apoia Francisco Carvalho, anhos é mas txeu, anhos é mas di 75 por sentu di militanti. Nton é ka sombra des ki sa ta ben faze nhos. I dispos N ta dexa keli klaru pa tudu PAICvista. Ku Francisco nos tudu ta djunta nu ta faze kanpanha pa Francisco i pa PAICV. Djentis! Nhos ta konkorda o nhos ta konkorda? Ken ki ta konkorda da dedu pa altura xa-m ba ta odja si Francisco ganha ileison di P no Francisco ora ki ganha ileison di PAICV nos tudu nu ta faze kanpanha pa Francisco. Nhos da dedu pa altura nhos mostra nhos apoiu. Gentis nhos da dedu pa altura nhos mostra nhos apoiu pamodi pa es odja purki nos nu ka sa ben dipende di nhos un grupinhu pamodi nos é Kabu Verdi. Anos é ka nhos do disi. N kre fla nhos tudu di PAICV ki sta li pa nhos da kel dedu pa altura pa nhos suporta pa nu fitxa live. Purki Francisco Carvalho é kel omin, kel sol ki nase na orizonti. Francisco é kel Cabral ki kes mata ki e resusita. Francisco é mudansa di Kabu Verdi. Francisco é speransa di nova jerason. Francisco é un PAICV para todos. Francisco é um PAICV ti algen ki é ka militanti ki ta entra PAICV ka ten problema desdi ki bu ta da bu kontributu pa Kabu Verdi. Francisco é tudu guineense ki sta dentru di Kabu Verdi. Francisco é tudu senegalês ki sta dentru di Kabu Verdi. Francisco é tudu nigerianus ki sta dentru di Kabu Verdi. Francisco é tudu algen ki sta dentru di Kabu Verdi ta da kontributu pa Kabu Verdi. Francisco é favor a imigrantis ba ten loja. É favor imigranti ten enpreza. É favor imigranti ten fábrika. É favor imigranti ten klínika. É favor imigranti ten enprezas di na aviason, na mar, di marítima. Francisco é sonhu di agrikultor. Francisco é sonhu di pastor. Francisco é sonhu di jovens ki sta na dizenpregu purki ta ba ten várius oportunidadi di jovens trabadja. Insentivu a investimentu privadu. Francisco é kel omi ki ta restrutura PAICV. PAICV ta dexa di fika kopu leti. PAICV é un grupu di kopu leti ki ta sta la di riba. Francisco ta panha algen di Somada, algen di Praia, algen di Txada, algen di di Eugênio Lima, algen di São Filipe, el ta poi tudu na guvernu. Ken ki ten kapasidadi? Algen di Maia, algen di Fogo, algen di Brava. Francisco bu ten kapasidadi? Abo é di Igreja Katólika, Nazareno, Adventista, bu ten kapasidadi? Francisco ta pusta na tudu. Emigranti ki ten kapasidadi tanbe, Francisco pode pô-l na guvernu. Doutoris ki sta li na stranjeru ki kre ba invisti na klínika na Kabu Verdi, Francisco ta abriu porta. Pamodi? Francisco ten koisa ki é isensial. Francisco é un pulítiku umanista, é sosiólogu. Francisco ta konprende povu. Francisco ta skuta nisisidadi di koitadu, el ta xinti-l, el ta vive-l. Nton, pur isu ki N ta fla kada un di nhos, muitu atenson. Kes algen ki sa ta apoia kandidatura di prizidenti di Kâmara São Filipe é algens, N ta fla nhos klaru, nhos ta due-m papia kel-li, insensibilidadi, purki nu tene un Kabu Verdi ta funda dia após dia. Nton, é sô Francisco ki ta labanta Kabu Verdi, ka ten otu. Purki é pur isu ki algen di mpd sta dentu di PAICV. Mas ka sa di, ka sa nin, nunhun algen di mpd ta apoia Francisco. Ka sta ningen, a non ser si el é Francisco. Nhos obi, tudu algen ki sa apoia Francisco sa ta ba vota na Francisco, ma tudu algen ki sa ta apoia prizidenti di Kanbra di Son Filipi, kes MPD ka sa vota na el. Nhos tene sentidu? Ningen ka sa ba vota na el, ki sa ta apoia-l, di MPD, i dispos nos ki é di Francisco, komu si anhos nhos ka sa ta rispeta nos vontadi, evidenti tanbe ki nu ka sa rispeta nhos vontadi. Nton, nhos ka ten votu nen di mpd, nhos ka ten votu nen di nos ki é di Voz di Povu. Purki Voz di Povu ten más algen di ki mpd. Voz di Povu ten más algen di ki PAICV. PAICV é ménus di ki é 30, 30, aproximadamenti 34 mil militanti. Li, na 28 dia, xa mostra nhos, só pa nhos tene un noson. Na 28 dia, nhos odja ku nhos odju pa nhos pode intende li. Xa mostra nhos pa nhos pode intende li. Kel-li ta bai pa nhos ki ka kre intende, nhos ka kre persebe, ka sin? Pamodi nhos ka kre intende di ninhun manera. Xa mostra nhos li. Xa N panha kel-li na nha mon, N poi pa nhos odja. Nhos para li, gentis. Nhos para, ta bini. Não é que aquele parientes. Ali ali sini. Nhos oia kantu algen na 28 dia. Nhos lê la, nhos lê kantu algen ki sta la. Great job you had 1,645,833 views. Kuzê ki ta signifika? Bu faze grandi trabadju. 1 milhon 645 mil 833 algen. Agora N kre papia ku nhos un koza di muitu inpurtanti. Bu ta panha, xa-m N papia ku nhos i pa nhos intende un koza li. Bu ta panha PAICV, bu ta panha mpd, bu ta panha UCID, bu ta panha PP, dos ô tres bes, ô des ô 20 bes, ka ten populason ki ta sisti prugrama di Voz di Povu. Purki prugrama di Voz di Povu, tudu mundu sta dentu del. E nos é un ekipa, é un movimentu Francisco Carvalho. Skluzividadi pa Francisco. Kel-li nunka Fazedu. N ta ben panha numeru di artistas di Kabu Verdi ki ta kanta muzika. Kes rapaz ki ta sa bazof, ta faze video. Oh, nha muzika na un mes e txiga un milhon di algen. Ami na 28 dia N ta txiga un milhon 600 tal mil algen. Nton pa nhos odja, kel kanal li é más grandi di ki artistas. Ma kel-li é tudu bes. N tende di un milhon i 700 i tal, N tende un milhon i 900 i tal mil algen. na 28 dia. Nton, es kanal li e ta mantém na 1 milhon pa riba di 1 milhon i 1 milhon i 1 milhon i meiu pa riba di views i partisipason. Nton, kuzê ki N kre fla nhos un koza, nhos rispeta, nhos rispeta, nhos ta oia artista ta lebadu pa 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 i kes kuzas di festival na Kabu Verdi, Gamboa, kel-li kel-la, kel kanal li ten más vizualizason di un kalker artista. Nhos sabe kel-li? Más di ki bu ta panha tilivizon di Kabu Verdi, bu ta panha tudu tilivizon ki ten dentu di Kabu Verdi, ku Record, ku TV, ku kel otu, ku rádiu, ku tudu kes bu ta pô-s djuntu, ka ta ten kel vizualizason na 28 dia. Nton, pur isu ki N ta fla nhos un koza, nhos rispeta Francisco Carvalho, dadu esa oportunidadi pa Francisco Carvalho é povu. Francisco Carvalho é Cabo Verde. Francisco Carvalho ta, é tem, é ka só li não. É ka só li não. Tudo alguém tem de Francisco na Carvalho na coração. Então PAICV, nhos respeita. Porque se mi era um mercano, que ta fazeba live na um canal mercano, N ta tinha mais de ka sei kantu bilhão ou milhão de alguém. É ka sei nem ka sei que número. Como li, Kabuverdianu é konple, anos é un povu konpleksadu as ves, anos é un povu ki gosta di géra, anos é un povu rankorozu, anos é un povu invejozu, anos é un povu nu ten tudu kela, ma nes kanal li é liberdadi, es kanal li tudu algen ki entra li, ten un monti algen ki sta blokiadu nes kanal li, nha sabe? Si N pos es moku es ta ben odja live, é mas algen. Agora, kuzê ki ta faze? Purkê? Purki nos nu ta da skluzividadi a Francisco Carvalho. Agora N kre dexa es mensajen li pa ekipa di Francisco Carvalho. N odja un post di prizidenti di Kanbra São Filipe na pájina di Francisco Carvalho. Na un pájina di kanpanha di Francisco Carvalho, ka di Francisco Carvalho. Nhos prende un koiza di militantis di PAICV ki sta ku Francisco Carvalho. Si nhos obi ku mi, nhos ta ivolui. Akredita kuzê ki N sta ta fla nhos, nhos ta muda mentalidadi. Bu ta fika más abo, bu ta ten opinion más fórti, bu ta ten más konvikson, bu ta ten más serteza di kuzê ku sta faze. Xa-m fla nhos un koza, ami na nha pájina, ami nha pájina é di meu, ku tudu mundu ta odja, ka sin? Ma é di nos tudu kel pájina li, ka? Kuzê ki N faze? N da skluzividadi a Francisco. Óra ki abo bu ta apoia Francisco Carvalho, bu ka pode partilha ninhun vídiu, ninhun post, nen kumenta na pájina ô na post di adiversáriu. Xa-m splika nhos pamodi. Di kada kumentáriu ki bu kumenta na pájina di bu adiversáriu, bu sa ta da-l kredibilidadi, bu sa ta da-l pontu. Di kada fotu ki bu tra di el, ki bu poi na bu pájina, bu sa ta da más audiénsia pa el. Di kada vídius ki bu konpartilha, si krê pâpia u krê pâpia, kuzê ku sa ta faze? Bu sa ta promove se kanpanha. Abo nhos ka tene kabesa. Militantis di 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 PICB ki ta apoia Francisco, nhos ka tene kabesa. Abo di kada koiza ki bu faze pa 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 promulga o pa apresenta kandidatu adversáriu, bu sa ta da-l terenu na bu spasu. Kuzê ki N ta fla nhos, nhos obi ku mi, favor. Kel-li ka ten Francisco, kel-li ka ten Janira, kel-li ka ten ningen. Ami é más antigu na Facebook, na online, di ki tudu algen di Kabu Verdi na faze live. Pa mi, ami kel-li ki N ta sta déntu del tudu dia. Ami N ta sta tudu óra, 24 óra. Janira ta se trabadju, Francisco ta se trabadju. Es es ta parse di vez en kuandu na kuza. Es ta faze un testu tudu algen ta lé kel-li. Nau, ami é ka kel-li nau. Ami nha trabadju é diferenti. Ami N ta sta más na Facebook di ki nhos tudu. N ten mensajen más di ki nhos tudu. Ami N ta sisti kel, N ten streameado kantu ten Facebook. Nton ami N sta lansadu más di 15 anu dentru des trabadju. Nton pur isu ki N ta fla militantis di Francisco. Si nhos obi ku mi, N ten más spiriénsia di ki Francisco, N ten más spiriénsia di ki Janira, N ten más spiriénsia ki Zé Maria Neves, N ten más spiriénsia di ki Ulisses, N ten más spiriénsia ki tudu diputadu, N ten más spiriénsia ku Asenbleia, N ten más spiriénsia ku Palásiu di Guvernu, N ten más spiriénsia ku Tilivizon di Kabu Verdi, N ten más spiriénsia di ki un karker artistas ki ta sa ta faze múzika, N ten más spiriénsia di ki un karker más antigu ki es. Dja N, dja N dura na el. Nhos ta lenbra di Sividiaspra. Ma antis di Sividiaspra, mi ki kria Sividiaspra. Antis di Sividiaspra tinha otus. Pamodi Sividiaspra kaba pamodi N ka kre ben papia na boka, kuza ta duen. Pur isu ki N sa ta fla nhos un koiza li. Kel-li, nhos sa ta fala ku un katedrátiku di online, virtual. É mi ki primeira dama, Dona Lígia, ba poi la na tribunal. Ku tudu bandidu dentru di Kabu Verdi ka sta na tribunal, ogo mi ki ta tribunal. Pamodi kuzê? Puder di komunikason sosial. Ami, tudu jornalista, tudu algen di mundu kabuverdianu konxe-m. Tudu mundu. N ten ma nomi ki Zé Maria Neves. N ten ma nomi di ki Ulisses. Pamodi dja N sta konstantimenti. Ami N ta sta na bo. Bu ta sta na kuartu banhu, N sta djuntu ku bo. Bu sta na kama, N sta djuntu ku bo. Ti ta beja, ta namora, N sta djuntu ku bo. So abri bu ta txan la. Ami si bu sta ta oi tilivizon, N sta djuntu ku bo. Si bu sta ta kume na mesa, N sta djuntu ku bo. Si bu sta ta linpa kaza, N sta djuntu. Si bu sta ta konduzi, N sta djuntu ku bo. Abo na undi bu sta bai, N sta djuntu ku bo. N sta dentu di bu tilifoni. Bu sabe pamodi? Pamodi N ta preokupa ku bo. Nton, kuzê ki N krê fla nhos un kuza di muitu inpurtantísimu. Algen ki ta apoia Francisco Carvalho, nu ten ki ignora post di nos adversáriu. É un luta. Si nu abo anu i i i i avoid a a a modi ki sa fla avoid ignora ignora Post di kandidatu di opozison ku bo, abo i ka kontra el no. Kontra el e si oa briga kel. Kontra el e pa oa diskuti kel. Nhos obi li, no ó dimokrasia sen liberdadi i sen liberdadi di fala, no ó konsilhenu di les. Abo kuze ku ta ntende di dimokrasia? Dimokrasia é kela? Dimokrasia é kumida na mesa. Dimokrasia é agu na kaza tudu algen. Dimokrasia é tudu joven ku asesu a skola. Dimokrasia é ka bla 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 bla. Nhos ten ki ta para. Nton kuzê ki N ta fla tudu algen ki ta apoia Francisco Carvalho? Post di di kandidatu di opozison. Nhos pasa riba del. Nhos pode lé, nhos odja modi ki es sa ta puzisiona, ka bu konpartilha. Ah, nu foka na di nos, nu foka na nos trabadju. Bu ta lé, bu ta odja modi ki es sta, bu ta faze bu análisi, bu ka meste skrebe. Ningen ka ta sabe. Kuzê ku ta faze? Através, através di nu faze kela, es é ton poku ki es mes tanbe na konsiénsia es ta dizisti. Agora, si abo bu sa ta konpartilha, bu sa diskuti kel, bu sa briga kel, bu sa da ataki kel, bu ta ranja prublema, e ta kobau na bu mai, e ta kobau na bu pai, e ta dividi ku bo, e ka ta papia ku bo, e ta mandau boka, e ta rue di bo, e ta labantau alebi, e ta kila kila, bu ta fika so na prublema. Ago, abo ka ten nisisidadi sta na prublema ku kandidatu di opuzison di Francisco. Dja N papia ku nhos kel-li várias vezes. PAICV ten futuru é ku Francisco. Si PAICV futuru é ku Francisco, bu ka ten ki ba entra na kel otu ladu. Agora, evidente, bu tene, bu tene telefone, ok, dja entra. Dja entrou mensajen li sin, ya ok, dja N odja kel mensajen li, dja N lê. Tak, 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 o presidente tal vai fazer isso, tal, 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 pronto, para, ok, pronto. Acabou. N ka ten go ki ba skreve pa ma da opinion na ses pájina. El, es ka tene pájina, es ka tene letra, es tene pájina falsu. Abo ta diskuti ku algen falsu? Fake, fake page. How you gonna talk to them? Es ta, es ta faze pájina falsu pa es ataka-u. Tudu koisa es ta faze montajen. Purke es é pikinoti, es é poku, es ka tene puder. Ma si abo bu sa ta ba djunta kes pa ba radimunha, bu ta da-s puder, bu ta da-s más garganta. Kuzê ki N ta pidi más un bês, pa ningen di Fransisku pa ka ben entra nes lokura di kandidatu di prizidenti fabrikadu. El é un prizidenti fabrikadu. É fabrikadu ma povu ka skodje-l. Es kre mata nos vontadi pa es poi di ses. Nton ka nu liga-s, nu dexa-s la. Na fin, na urna, nu ta odja kal es ki ta ganha. Kel-li ki é dimokrasia. Dimokrasia é rispeta kel otu kandidatura. Ka nhos Eli, Trump, Trump, inposível na pájina di Trump pa atxaba post di Kamala. Bu ka ta atxa pa, pamodi é ka ta faze sentidu. Abo nos, nu debe trabadja na nos kanpanha. Nos nu ta lé, nu ta lé, nu ta odja di ses, ma ka bu konpartilha na nunhun lugar. Ka bu kumenta nen da like o dislike. Dislike ker dizer pamodi bu ka gosta. Ignora, lé, bu ignora. Bu ta odja, es ta reduzi, es ta reduzi, es ta fika es ku es ta papia pamodi es é pikinoti. Es ta fika es ku es ta konpartilha pamodi é so es ki ta odja, ki ta papia. Es ta fika es ku es ta da like, é poku like pamodi es ka pode ripiti dos like. Es ka pode, es ta kumenta, aba óras ki es ta kumenta, ta parse un nómi 20 bês. Es ta fla, ningen ka sta kumenta, so kel algen li ki sta kumenta. Abo asin bu ta bu ta mostra-s ki di faktu ki Francisco é más fórti. Agora, si bu fika ta ta ba diskuti ku bu adiversáriu, bu sa ta kria prubléma. Mas un konsedju ki N sa ta da parti di PAICvistas é si mi, Gentis, union ka izisti si ka ten kondisons di tene union. Abo bu ka ta uni ku bu inimigu, bu ta uni ku bu inimigu? É bu inimigu si, purki nu sa ta odja, nu sa ta odja ki es es ka sa ta para, pamodi nhos ki sa ta da xansi di es ka para. Purki nhos, nhos sa ta risponde-s, nhos sta na ses dodisi. Si nhos para di partisipa na ses pájina, es ta, es ta reduzi. Si nhos para, imajina, ami N ta faze vídiu, N ta faze post, es ta ben, es ta entra na nha pájina, es ta baza más di 30 fotu. Es ka sabe ki es sa ta promove nha pájina. Es ka sabe. Abo di kada fotu ku mete, bu sa ta aumenta view na nha pájina. Di kada kumentáriu ku kumenta, kel é pa es ki N sa ta manda-s. Militantis ki ta apoia kandidatura di Kâmara di São Filipe, di kada vez ki nhos skrebe na nha vídiu, na nha post, na nha kuza, nhos sa ta aumenta Francisco más inda. Pamodi nha pájina, skluzividadi é Francisco. Ami N ka ta papia nada di kel kandidatu la. Ami N ka ta poi ninhun vídiu del, ami N ka ta poi ninhun post del. Na nha pájina ka ten. Ningen ka ta konsigi odja nada di sel. Nha pájina é Francisco Carvalho di riba, di séu pa txon. Ta koba txon i no ta atxa Francisco dentu txon. É sô Francisco. Nton kuzê ki ta faze? Ai es kada vez más ki es entra, ki es ki es skrebe, bu sa ta omenta nha pájina txiga 2 milhon. Keli, nton nhos obi un koza li. Nhos sa ta kumeti eru, nhos sa da tiru na nhos própi kabésa. I algen ki ta apoia Francisco, si, ami N sa fala nhos pa spriénsia. Abo ki ta apoia Francisco, di kada vês ki bu skrebe na ses pájina, bu sa ta omenta-s view, bu sa ta omenta-s, bu sa spandi kandidatura di ses, di ses kandidatu. Asin, nu ka ta ten géra. Úniku manera di ivita géra, abo dos dizentendidu ta faze union. Nhos sta na loucura. Kuzê ku ta faze? Ka bu entra na se pájina, ka bu partisipa na se jogu, ka bu kumenta, ka bu konpartilha, bu dexa-l el ku el. Asin nhos ka ta briga, nhos ka ta diskuti. Bu ka odja? Asin ta signifika ki bu sta na pas. Agora, si bu ka kre pas, bu al lida ku es. Óra ki es koba-u, mo mos ki fla si, Agora go xa-m ben koba-l dretu e mo e koba-m. N fla, Mos, obi un koza li, kulpadu é bo ki ba ki ba entra na se jogu. Si bu ka entra na mi ka kal kenha ke kenha ki ta apoia Francisco? Kel-li N sa papia pa militantis di ki ta apoia Francisco. Kenha ki ta apoia Francisco ki ta kobadu más di ki mi? Ninhun di nhos. Ninhun di nhos. Nen si nhos djunta 50 ka ta txiga pa nhos poi tudu djuntu. Ami, ami es ta ataka-m di tudu manera. Má kuzê ki N ta faze? N ta kontinua na nha kaminhada. Pur isu ki N sta fla nhos, si nhos faze kel-li, anho nhos ka ten txeu ataki ma mi. Gósi txeu kes algen ki sta ataka-m, es ta fla, Má Alex ka sta ta liga-nu. El ta poi ses kuza, N ka ta kumenta. Es ta, es ta entra na nha pájina, es ta baza fotu di, di, di kandidatura di ses, di ses di. Es ta poi pisina, es ta poi strada, es ta poi i, rotunda, es ta poi monti leviandadi fotu. N ta pasa riba del. Nhos se pamodi? Pamodi N sa uza kabesa, es sa ta juga ku nhos menti. Ami N ta juga ku ses menti. Bu sabe pamodi N ta juga ku ses menti? Pamodi N ta ignora-s moku. Agora, ora ki ileison tirmina, es ta ben, es ta ba odja, es ta, es mê ki ta ben tra konkluzon. Es ta fla, Alex ka insulta-m, Alex ka briga ku mi, Alex ka ataka-m. Agora, bo go ki ba tenta pamodi bu sa ta faze union ku es, nhos ta fika go mal ku prublema. Pamodi? Pamodi bu ba entra na jogu. Ora ki Francisco ganha, el é kontra bo. El dja nen mensajen el ka ta manda-u, amizadi ta kaba. Pamodi? Pamodi bu entra na kel se jogu. Nton, pur isu ki N sa ta fla nhos tudu li, kel kel é spriensia di Facebook, spriensia ki N ten. Si bu ka mexe, si bu inimigu mexe ku bo, bu da-l amor. E ta kalma. Si bu inimigu mexe ku bo, bu ataka-l, e ta ataka-u más inda. Nton, pur isu N ta fla, óra ki óra ki e toka na bo, bu fika ketu, bu bu ignora. Óra ki e poi se post, lé, bu ignora. Óra ki e faze se kumentáriu, si krê kontra bo, bu dexa-l kel. Tudu koiza bu dexa-l kel, ses inerjia es ki ta konsumi-l. Kuzê ki ta signifika? Na fin di mandatu, na fin di kandidatura, Francisco ta ganha, el mê ta tra konkluzon, el ta fla, Mos, mon, N ataka-l di tudu manera, ma nen, nen e ka risponde-m, e ka kuza. El mê ki ta ben pidi-u diskulpa. El mê ki ta ben pidi-u amizadi. El mê ki ta ben pidi-u diskulpa. Bu sa ta odja? Nton, kel-li é úniku manera di trabadja na PAICV, purki PAICV sta dizorganizadu, sinon bu ta fika dizorganizadu. Pamodi PAICV sta dizorganizadu, bo ti bu ta dizorganiza bu menti. Nton, nu ta fika tudu na PAICV. Nhos ki é militanti, si nhos ka briga ku konpanheru, kada algen fika ku se kandidatu, na fin ta bai ileison, dispôs óra ki ganhadu ta fikadu djuntu, ka ten prubléma. Má si nhos fika ta briga gósi li, ka ten. Abo su panha un simenti, xa-m panha un simenti li sin, gentis. Xa-m djobe un simenti, ok? Kel é simenti di améndua, ok? No, di pésigu. Kel é un simenti. Si N panha kel un simenti li, é un simenti ki sta li sin, ka? Ma dentu kel un simenti li sta un pé di, di, di pésigu. Na kada pé di pésigu sta más di 50 fruta pésigu. Na kada kes fruta pésigu ten más un simenti. Li ki signifika ki sta un floresta. Ma si N tene-l na mon, asi, ki N ka pô-l na txon, ka ten dia kel floresta nase. Anhos, nhos sa ta pega kel simenti li, nhos sa ta mete na txon. Ora ki ileison ben, é prubléma. Pamodi kual é prubléma? Prubléma é pamodi abo é un, kel otu é kel otu, nhos ta briga, nhos ta fika ta diskuti, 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 diskuti. Nhos sa ten dos mês, ti dia 30, ta briga ku konpanheru. Ora ki ileison ben, ki frutu ki el ta da? Dizunion. dizamizadi, raiva, rankor. Kel-li ki é situason. N ta ben faze un reel sobri kel-li pamodi reel ta ten un projeson más kurtu. Kes algen ki ka odja live ti gósi li, es ta pode intende. Kel kel é kandidatu, pur izénplu, di prizidenti di Kámara Son Filipi, N ka ta pô-l na txon, N ta fika ku el na mon, ta odja-l. Ka ten dia de pari fruta. Ma si si N fika ta skrebe, ta kumenta, N ta mete-l na txon, el ta rabenta, el ta kria pé di arvi, el ta da un monti pé di arvi, pamodi fruta ta torna da na txon, simenti ta entra, óki ta topa, na fin dja N tene un txada di fruta. Ma kel é kumida, muitu bon. Agora go, kel ki bu ta sta na Facebook go, bu ta ten un txada di géra, un txada di raiva, un txada di fla-fla, un txada di rankor, un txada di, di linguara, un txada di, di, di so violénsia, linguajen ta sai, bu ka ta deta noti en pas, bu ta fika iritadu pamodi koba-u na bu mai, e ta fla-u bo é kornudu, abo bu ta podu kornu, abo, es ka, el, nhos obi, N sa ta papia ku nhos koisa sériu, ah, abo é bandidu, abo bu sa ta apoia kel otu, abo, abo ta fika, bu ta fika go dentu di un prubléma ki ka ten pé, ka ten kabésa. Na fin di ileison, Francisco ta ganha, koma bo é Francisco, Aí el dja ta pô na stangi pa restu di se vida. Pamodi kuzê? Pamodi bu leviandadi. Kel-li é pa militantis di Francisco. É bu leviandadi pamodi bo bu mexe ku lumi, lumi ta kema-u. Nton, ka nhos mexe ku lumi. Dexa-s es ku es faze ses post, es da ataki, es da kamaliota, es bua di roda, es faze kuzê ki es kre faze. Na fin, Nu ta ganha, nu ka ten un prubléma. Si es krê ben fika djuntu ku nos, es ta fika. Má bo, si bu briga ku el, modi ki el ta fika djuntu ku bo? Kel-li é un konsedju ki N sta da nhos. Thank you, thank you, thank you. Un beju grandi kada un di nos. Nhos konpartilha es live lu másimu pusível. Thank you pa salva PAICV, pamodi PAICV ka tene konsiénsia di es prizidensial li. Es pensa ki é jogu di jogu matrakilu. É ka jogu matrakilu, nau. É un nason ki sta en kauza. Ok? Thank you, thank you. Deus ku nos. Txau.